tigsararong lollipop. Iyo po. Tigsararo lang ha. Sagasag, sagasag. Pag sinabi ni smell me, paparungo nito ang sabon. Pero pag sinabi ni taste me, lollipop ang tatananin ko. Pero Taste me. sasabihin mo, sabon, lollipop, okay ko ha. Ay, Tandaan, ano, sopo. tandaan ang paparungon, sabon. Ang tatanaan, lollipop. Harapangan. Arm sideward. Down sideward na. Down sideward ka. Yan. Sige. Uba ka na nindo sa lollipop. Pero hindi mo na nindo tanaan. Teka, pusa. Ubak muna, ubak. Ayan. Ulitin ko. Pag sinabing lollipop, ano mo nga ni? Tatanahan. Pag sinabing sabon, paparungon. Ngunit tataanan ka mo ni Kuya Box, nigdig sararong sabon. Iya po, Kuya Box, tapos.